sisulla on jo töön alat ollut väga mitmekesinä. Sa kunagi ei tea, kuhu sind sinu töö viia võib. Küll aga poleks 8 aastat tagasi YouTube'iga alustanud Maria mitte kunagi arvanud, et ta saab oma töö välja sõitude sekka lisada sellise koha nagu Dubai. Tänases vlogis saate te kaasa tulla seiklusele, mida mina ja Laura ikka veel natukene uskuda ei suuda. Pühapäeva õhtul pakkisin mamma kohvri kokku ja võtsin suuna Tallinna lennujaama. Tervetuloa sõbrad. Täna on 13. oktoober. Me hakkame lendama Dubaisse. Mm-hmm. Te kuulsite õigesti. Tere väiksed vanainimesed. Siin on teie nooruslik vanatädi Laura. Laura otsustas, et see on tema intro nüüd igakord, kui ta meie vlogides teeb ilminguid. Ma laadisin oma Kindle. Ta ei suusi raamatud. Meil oli naljakas võrdlus, et mina siis tulin oma Kindle'iga ja Laura oli, mida ma tõin ka oma raamatu. See on tema raamat. Crime and Punishment. Kuriteo karistus. Kõik maailma raamatud. Lihtsalt võrdluseks. Naljakas selle nimi on Laura Pankoki Tuutu. Siin on kirjas. Pankoki, nagu see Sander õiguse pitted. Pannukad. Nüüd me paneme need pannile. Nii, ma nüüd hakkan lugema. Kell on nüüd umbes 11. Tavaliselt ma sellel ajal juba oma magaksin. Me oleme Riias. Ma just maksin 5 eurot, et olla 13 minutit massaažitoolis. Ja see oli väga väärt seda. Ma ostsin siukseid banaane. Ja ma teadsin, et ma oleks pidanud ostma 2 pakke. Need on nii head. Ja ma olen nii unine. Ma nagu olen harjunud ülest kell 9 magama minema. Ja ma olen nii väsinud, et ma väga loodan, et nüüd sellel lennul, mis on 7 tundi, ma panen unerohu, silmaklapid. Siis mul on see padi, millega saad niimoodi ette toetada. I've got all the essentials. Kahjuks või õnneks ei olnud mul õrnaimugi, et mitte ükski super essential ei tee võimalikuks midagi, mis lihtsalt on võimatu. Füüsikas järgi. Ja see on minu jaoks lennukis magamine. Ükskõik kui palju ma ka üritan, reeglina mida rohkem ma üritan, seda vähemaks mul jääb ruumi ja seda võimatum see on. Ja ka see kord ei läinud teistmoodi. Aga õnneks oli peagi käes hommik, me olime maandunud Dubais, meile tuldi pidulikult nime sildiga järgi ja meie seiklus algas. Meil on kohanemiseks täna vaba päev, nii et ma olen väga elevil, et nautida sõitu. Mis tunne on? Nice, very nice. Me jõudsime hotelli ja nüüd ma peidan ennast voodi taga, et vajutada nuppu, et kardinat teha lahti, et Laura saaks väga artsy klippi. Nii, ma olen valmis. Ma ei ole kunagi oma elus nii kõrgel korrusel ööbinud, me oleme 45. korrusel. Selline meie vaade. Täiesti hullumeelne. Ma eelmise video lõpus tiisisin teile, et tegu on siis koostööreisiga. Ma ei suuda uskuda, et nagu mingid tähtsad inimesed Dubai turismiministeeriumis või kuidas seda nimetatakse, olid nagu, jaa, need 2 tüdrukut Eestist, vaat nemad võiks siia saata. Nagu minu jaoks sellist hullumeelne. No nii, mõned tunnid on nüüd möödunud. Mina ja Laura veetsime mõnusa paar tunnikest basseini ääres. Ma tulen ma lihtsalt nii sooda, kuna ma olen kodus oma unerütmi nii korda teinud, et nüüd nagu see üks magama töö tõmbas mind nii jalust. Ja nüüd on kell, mis siis 6. Krembimi. Ja ma hakkan mõhtsöögile minema, aga naljakas osa on see, et me oleme riietunud Lauraga, nagu me tuleksime erinevatest riikidest, peredest. Vaadake, kui elegant, kui cute on, ja siis see on minu outfit. Cutesy. Ma olen väga nagu, ma tuleksin Itaalias kuskil mingi vee äärest kiirel õhtusöögile ja siis jooksen kuhugi edasi. Aga lihtsalt me nagu ei matchi. Aga me ei peagi matchima. Oota, 2 inimest pole vaja, kui mõlemad on ühel arvamusel. Ehk siis nagu 2 inimest pole vaja, kui mõlemad on sama maitse. Huh? Nagu 2 inimest pole vaja. Oh, mis serving quotes, Laura? 2 inimest ei ole vaja, kui neil on sama arvamus ja maitse. Miks siis on vaja mõlemad? Are you a wise woman? Nüüd, kui sa käid ülikaalis. Oh, it's the heels. Lähme nii, ma aksepteerisin, et täna on recovery day, sest homme hakkab tihe programme ja ma otsusin, et kui ma täna ka ei puhka, siis Laural tuleb väga piinarikas reis minuga. Nii et sellepärast natukene madalam effort välja nägemisse, aga Anna andis sille kleidi mulle shoutout. Thank you, yeah. See ei ole minu värvi paletis küll, aga... Lugege kokku, mida mulle Maria räägib värvidesse. Ma arvan, et me jääme ellu. Thank you.
tere hommikust! Kas ma ei saanud eile õhtul magama jääda ja pidin ChatGPT-lt küsima lõbusaid fakte selle kohta, kuidas kõrged hooned püsti püsivad tuulega? Võib-olla. Võib-olla. Kas ma jäin lõpuks magama ikkagi piisavalt, et puhata ennast tänaseks välja? Tõesti. Oli niimoodi. Sest me paneme ennast valmis oma esimeseks päevaks Dubais. Woohoo! Nii et jah, ma kasutan seda Iconic Jane Ardeli puuder jumestuskreemi, mis oli kunagi mingi 2016 aastal kõige ikoonilisem meigitoode üldse. Ja ma ostsin selle nüüd uuesti ja katsetan, kuidas ta täna terve päev päikse käes püsib. Aga mul on praegu tunne, et see on nagu väga hea. Esimestel päevadel oli meil natukene tihedam programm, nii et me keskendusime sisu loomisele Instagrami, nii nagu meil selle koostööraames oli ette nähtud, aga ma tõesti soovitan seda minna vaatama, kui kellelgi teil on huvi Dubaisse reisida või keda niisama huvitab, milline meie programm seal täpsemalt välja nägi. Mul on terve highlight, mul on mitu reelsi, seal hulgas ka Safari mini vlog, nii et kindlasti saate veel lisakontenti seal, aga ärge muretsege, see ei ole sugugi mitte kõik selleks reisi vlogiks. Näiteks palun väga siin on teile boonusklip, kuidas ma kaamli otsast üritasin maha tulla. Raha! Oppiga naljakas ei tule. Cute! Tere hommikust. Ma just ütsin tere hommikust oma vlogile. Ma jõudsin reaalselt öelda just tere hommikust, nii et sa saad ka kohe neile tere hommikust öelda. Nagu te näete, Laura on parem inimene kui mina, sellepärast, et... Mina on oma hommikumantlis just ärkasin ja tema tuli trennist. Kell on praegu 8:30 ja ma arvan, et me lähme hommikus sööma ja siis ma tahaksin kindlalt proovida... ära hotelli jõusaali. Kuidas sa hindad seda, Laura? Su pildid olid väga head sealt. Jah. Ma kindlasti vingud, et see pole palju asju. Ei vingu. Come on, see on hotelli gym. See pole mingi MyFitness Eesti. Aga vist olen sellest varem oma kanalil rääkinud ka, aga üks asi, mis minu kalati reistis juhtub, on see, et kuna ma ei ole oma kodus, ma ei söö oma sööki, ma ei ela nagu selle rütmi järgi, mille järgi minu aju on nii harjunud elama, siis mul tihti nagu lähevad harjumused natuke käest ära. Ma ei suuda oma asju korras hoida. Ma ei suuda nagu oma telefonist eemal hoida. Nii et täna ma üritan nii palju kui võimalik replicateda, ehk siis jäljendada seda rütmi, mis mul kodus olles siis oleks. See rutiini jäljendamine algas nagu väga palju lubavalt. Panin nagu trenniriided selga, läksin hommikus sööma, aga siis ma otsustasin lisaks munadele muidugi ka pannkooke tellida, mis ei olnud väga hull, sest peale seda ma ju läksin trenni ja liigutasin ennast, tegelikult ju jäin väga rahule, olin väga tubli, aga toopäev otsustasime me hiljem minna shoppingule ja mida ma näen, et ma sõin lõunasöögiks pannkooke šokolaadiga. Ja mitte, et oleks midagi valesti pannkookide söömises, aga kui see on su ainus lõunasöök ja sa pärast imestad, Maria, et miks sul on nagu räiged need energia nagu crushid ja ei ole eriti hea olla, siis see paneb veits mõtlema küll. Kuigi ma pean tunnistama, see koht, kus me neid pannkooke sõime, oli Dubai Hills kaubanduseskuses ja see oli mingi väidetavalt nende kohalik šokolaadi brand ja need võibolla olid kõige paremad šokolaadiga pannkookid, mis ma oma elus söönud olen, nii et no regrets. Oh, esmaspäev jälle, peaks nagu tööle hakkama. Oi jah, nii palju on täna teha. Ära räägi. Aga oh my god, ma sattusin nädalavahetusel Elisa Hubist vaatama kodukäijaid ja ma ei tea, kas sa oled näinud seda või? Issa, ma poleks kuulnud. Mm-hmm. Ma räägin sulle. Seal on Anu Saagi, Mart Juur ja siis Raul Vaikso. Ja siis nad käivad kolmekesi kuulsate eestlaste kodudes, siis kui need eestlased ei ole kodus. Ja siis nad üritavad ära arvata, kellele see kodu kuulub, nad enne ei tea. Ja siis sa kõige lõpus saad teada. Ja reaalselt see on nii põnev, ma vaatasin mingi esimesed paar osa ja ma nii tahaks edasi vaadata juba. Täiega lahe kontseptsioon. Jaa, ma tean, aga noh, kahjuks ma pean ootama õhtuni, et seda edasi vaadata. Jaa, jaa, kindlalt. Jaa. Kuigi samas... No äkki selline 5 minutit? Okei, okay. Aga ainult 5 minutit. Oh, 5 minutit. Mm.
Tüdrukute 5 minutist sai sujuvalt 5 tundi, kuid õnneks jagub Elisa huubis meelelahutust kasvi terveks pimedaks talveks. Lisaks kodukäijatele tuli värske hooaeg hiljuti välja ka Sevakini ja Valtingu reisisaatel ning koostöös Duo One'iga on Elisa huubi juurde lisandumas ka palju välismaist sisu, no näiteks paljude lemmik The Office. Igal juhul tasub hoida silma peal, ma jätan linki teile mugavalt selle videokirjeldusse. Siin rääkida nalja või noh, tegelikult selles ei ole midagi naljakat. Ma kulutasin eile üle 300 euro Victoria's Secretis. Minu jaoks pesu on asi, millele võib kulutada. Kui sul on ilus pesu seljas ja sa lähed välja kuhugi, siis keegi teine ei tea seda, aga sina tead seda. Ja kuna need teenindajad olid nii sõbralikud, siis ma olin täiesti sucked in. Nagu. See oli nagu mingi filmis, me läksime sinna Lauraga, siis nad vaata võtavad sind mingi enda hoole alla. Oh my god, üks asi, mis ma veel ostsin, oli selline lahtise seljaga hommikumantel slash, no see ei ole päris kimono, aga see on nagu kimono stiilis natuke. Suht pikk, nagu ta on mul siin poole sääre peale, sõike hommikumantel, mis on lahtise seljaga tagalt. Mul ei ole sellist nagu siidist, õhukest ja just nagu pikka hommikumantlid, mis oleks sõike ülisümboolne, et ma ärkan suvel oma kodus ja ma mingi teen oma kohvi omale hommikul ja ma nagu lendlen mööda korterit ringi sellega. See oli see vibe. Ma küll tean, et see lahtine selge on eriti praktiline, aga nagu see nägi nii nunnu välja ja teised olid hästi basicud. Ja siis ma mõtlesin, et okei, kui ma juba ostan Victoria's Secretist endale hommikumantle, see peab ju olema nagu äge. Lisaks shoppingule üritasin ma ka nii palju D-vitamiini päikese käes lamades koguda, kui vähegi võimalik. Meie hotellil oli täiega mõnus nagu see basseini ala, nii et me hängisime oma viimased päevad seal ja peale seda oli aeg, et võtta ette üks korralik seiklus meie viimase õhtu puhul Dubais. Nii on kätte jõudnud meie viimane õhtu Dubais ja me saime soovituse, et tulla siia ühele väiksele saarele, mis connectib nagu jalakäijate sillaga ranna äärde. Ja ütle, miks mina klassikalise eestlasena kujutsin ette, et see on mingi väike maha jäetud saarekene väikse sillaga ja sõike üli üksik vaata Pärnu rand õhtul mingi paar noorte kampa, aga muidu üli tühi. Miks see saar on reaalselt nagu terve area, kus on nagu mingi Barbie pood, super dry, siis see mingi vahakujude muuseum. Siin on rohkem elu kui nagu Tallinna kesklinnas reaalselt. Siin on mingi siuksed pilvelõhkud. Crazy. Ja by the way, kas ma mainisin, siin on vaateratas. Hiiglaslik. POV, sa oled Dubais, sa naudid ilusti vaadet, teed artsis Instagrami pilte ja sa kuuled oma selja tagant eesti keelt. Nagu mingi pereli siin ja see ema on mingi, me peaks vist hakkama tagasi minema. Ja teate seda tunnet, kui sa välismaal kuuled eesti keelt ja su aju nagu glitchib, sest ta on nagu, et see ei saa olla tõsi. Sa kõpad aru, et nad on rootslased, sa oled, nad on soomlased ja siis sa aru, et nad on definitely eestlased. Kuigi Dubais on ilmselt väga palju eestlaseid, siis me siiani pole ühtegi näinud. Nii et see oli väga muljetavaldav. Olso, me oleme siin all, on ju väga kaunis vaade siinpool, aga vaadake, mis siinpool. Minu gigantofoobia, ehk hirm väga suurt asjade ees, on hetkel väga tugevalt aktiveerunud. Ma ei ole kunagi elus nii suurt vaateratast näinud ja mul hakkab pea ringi käima paha, kui ma seda vaatan. Nagu siit ei saa aru, kui suur see on, aga päris elus see on hirmu äratav. Millised on viimase õhtu mõtted? See on imeline, kui suur ikka maailma on ja kui imeilusid kohti. Maailmas on nii kui tänulik ma olen, et ma saan sellist võimalust kogeda, elada. Nii Maria võiks natuke vähem tüütu olla. Kas sa küsid ka midagi? Siin on väga palju neid party boat'e. Ja ma looki ka, et see näed, me ei läinud ühele neist. See tundub väga lõbus. Ma arvan, et me tegime piisavalt. See tundub nii lõbus lihtsalt. Üks mõte, mis sa ütled, Mariale, kes elab 12 pärast Eestis ja vaatab seda videot. Milline huvitav küsimus. Kas sa küsid ka midagi? Kus sa tead, et ma elan Eestis aasta aja pärast? Ma hoopis ütlen ka mõtte sellest reisist. Ei, ma küsisin su küsimus. Aga see on imelik küsimus. Mides? Ma loodan, et oled sa palju käinud reisimas.
12 kuud be for real. Jaa, mul on mitu reisi plaanis. Ma tuot, sa oled palju käinud reisimas ja... Kui te ei tea, ma ei tutsin kunagi Maria podcasti ja vlogi ja siis ma sain teada, kuidas Maria kõnes käib alati kaasasse väike. Kui sa ei tea, siis nad ei kuule, siis mikrofon on minu poole. Päriselt. Ma ei ole kunagi olgi reisil nii palju naernud. Ja ma olen suht kindel, et kõik inimesed, kes meie kokku puutunud on, arvavad, et nagu me naerame nende üle või kuidagi. Kes ütles, et me naerame? Ja tõde on see, et neil on õigus. Okei, kõik. Bye-bye. Ikka veel siin. Kas mu särk on sama punane kuin minä? Ja Maria on koko ajan kuitenkin hamma vähän. Let's talk about it. On entä minä ei. Ainult yksi suur vahe. Mä maksin 2000 euroa tässä kiinni. Who's laughing now? 7 aastat prekästä. I am laughing now. Mulle tundus, et need Laura Iconic naljad panid päris hea punkti meie Dubai vlogile. Noh, nagu te näete, siis see viimane õhtu pidin ma tõelise eestlasena soojal maal igas võimalikus veekogus ujuma, nii et ma tegin kiire sulpsu. Rääset sellise vaatega, täiesti haige. Kui te selle vlogi lõpuni vaatsite, suur aitäh teile. Meil jäi siin vahepeal üks nädal vahele, aga ma kinnitan teile, et edas pidi olema jälle iga pühapäeva õhtu teie ees uue vlogiga. Igast põnevat materjali on mul teile juba ahju pandud ja kui sa selle vlogi lõpuni vaatsid, kommenteeri alla, mis on sinu lemmik koht, kuhu sa oled talvel, nagu soojale maale reisinud. Ma just teen enda talvised plaane, nii et oleksin teie soovituste eest väga tänulik. Olge tublid, püsige terved ja mõnusad ja näeme teiega juba järgmisel pühapäeval.